soir, la confusion morose qui me servait de sommeil se dissipe dès la rose, apparence du soleil. Dans mon âme je m'avance, tout est laid de confiance, c'est la première raison. À peine sorti des sables, je fais des pas admirables dans les pas de ma raison. Salut, encore endormi, à vos sourires jumeaux, similitude amis qui brillaient parmi les mots. Au vacarme des abeilles, je vous aurai par corbeille, et sur l'échelon tremblant de mon échelle dorée, ma prudence évaporée déjà pose son pied blanc. Quelle aurore sur ces croupes qui commencent de frémir, déjà s'étirent par groupes, tels qui semblaient dormir. L'une brille, l'autre bâille. Sur un peigne d'écaille, égarant ses vagues doigts, du songe encore prochaine, la paresseuse l'enchaîne aux prémices de sa voix. Quoi, c'est vous, mal déridé? Que fîtes-vous cette nuit, maîtresse de l'âme, idée, courtisane par ennui? Toujours sage, disent-elles, nos présents immortels jamais n'ont trahi ton toit. Nous étions non éloignés, mais secrètes araignées dans les ténèbres de toi. Ne seras-tu pas de joie, ivre, à voir de l'ombre issue, 100 000 soleils de soie sur tes énigmes tissues? Regarde ce que nous fîmes. Nous avons sur tes abîmes tendu nos fils primitifs et pris la nature nue dans une trame ténue de tremblants préparatifs. Leur toile spirituelle, je la brise et vais cherchant dans ma forêt sensuelle les oracles de mon chant. Être, universelle oreille, toute l'âme s'appareille à l'extrême du désir. Elle s'écoute qui tremble, et parfois ma lèvre semble son frémissement saisir. Voici mes vignes ombreuses, les berceaux de mes hasards. Les images sont nombreuses, à l'égal de mes regards. Toute feuille me présente une source complaisante, où je bois ce frêle bruit. Tous mes pulpes, toute amande, tout calice me demande que j'attende pour son fruit. Je ne crains pas les épines, l'éveil est bon, même dur. Ces idéales rapines ne veulent pas qu'on soit sûr. Il n'est pour ravir un monde de blessures si profondes qui ne soit au ravisseur une féconde blessure. Et son propre sang l'assure d'être le vrai possesseur. J'approche la transparence de l'invisible bassin où nage mon espérance, que l'eau porte par le sein. Son col coupe le temps vague et soulève cette vague que fait un col sans pareil. Elle sent sous l'onde unie la profondeur infinie et frémit depuis l'orteil. Ô platane, tu penches, grand platane, et te proposes nu, blanc comme un jeune site, mais ta candeur est prise et ton pied retenu par la force du site. Ombre retentissante en qui le même azur qui t'emporte, s'apaise. La noire mer astreint ce pied natal et pur, à qui la fange pèse. De ton front voyageur les vents ne veulent pas. La terre tendre et sombre, au platane, jamais ne laissera d'un pas s'émerveiller ton ombre. Ce front n'aura d'accès qu'au degré lumineux, où la sève l'exalte. Tu peux grandir, candeur,
mais non rompre les nœuds de l'éternelle halte. Pressant autour de toi d'autres vivants liés par l'hydre vénérable, tes pareils sont nombreux, des pins aux peupliers de lieux alérables, qui, par les morts saisis, les pieds échevelés, dans la confuse cendre, sentent les fuir les fleurs et leurs sperme mêlés, le corps léger des cendres. Le tremble pur, le charme, et ce être formé de 4 jeunes femmes, ne cesse point de battre un ciel toujours fermé, vêtu en vin de rame. Ils vivent séparés, ils pleurent confondus, dans une seule absence, et leurs membres d'argent sont vainement fendus à leur douce naissance. Quand l'âme, lentement qu'elle expire le soir, vers l'Aphrodite monte, la Vierge doit dans l'ombre, en silence, s'asseoir, toute chaude de honte. Elle se sent surprendre, et pâle, appartenir à ce tendre présage qu'une présente chair tourne vers l'avenir, par un jeune visage. Mais toi, de bras plus purs que les bras animaux, toi qui dans l'or les plonges, toi qui formes au jour le fantôme des mots, que le sommeil fait songe, autre profusion de feuilles, trouble fier, quand l'âpre tramontane sonne au comble de l'or, l'azur du jeune hiver sur tes harpes platanes. Ose gémir, il faut, ô souple chair du bois, te tordre, te détordre, te plaindre sans rompre, et rendre au vent la voix qu'il cherche en désordre. Flagelle-toi, par l'impatient martyr, qui soi-même s'écorche, et dispute à la flamme impuissante à partir, ses retours vers la torche, afin que l'hymne monte aux oiseaux qui naîtront, et que le pur de l'âme fasse frémir d'espoir les feuillages d'un tronc qui rêve de la flamme. Je t'ai choisi, puissant personnage d'un parc, ivre de ton tangage, puisque le ciel t'exerce et te presse, au grand arc, de lui rendre un langage. Oh, qu'amoureusement des dryades rivales, le seul poète puisse flatter ton corps poli comme il fait du cheval, l'ambitieuse cuisse. Non, dit l'arbre. Il dit non, par l'étincellement de sa tête superbe, que la tempête traite universellement, comme elle fait une herbe. Cantique des colonnes, douces colonnes, oh, chapeau garni de jour, orné de vrais oiseaux, qui marchent sur le tour. Douces colonnes, oh, l'orchestre de fuseaux, chacun immole son, silence à l'unisson. Que portez-vous si haut, égale radieuse, au désir sans défaut, nos grâces studieuses. Nous chantons à la fois que nous portons les cieux, ô seule et sage voix qui chante pour les yeux. Vois quel hymne candide, quelle sonorité, nos éléments limpides tirent de la clarté, si froide et dorée. Nous fûmes de nos lits par le ciseau tiré pour devenir ces lys. De nos lits de cristal, nous fûmes éveillés, des griffes de métal nous ont appareillés pour affronter la lune et le soleil. On nous polit chacune comme ongle de l'orteil. Servante sans genoux,
sourire sans figure, la belle devant nous, ce sont les jambes pures, pieusement pareilles, le nez sous le bandeau, et nos riches oreilles, sourdes au blanc fardeau. Un temple sur les yeux, noir pour l'éternité. Nous allons sans les dieux, à la divinité. Nos antiques jeunesses, chères mates et belles ombres, sont fiers des finesses qui naissent par les nombres. Filles des nombres d'or, fortes des lois du ciel, sur nos tombes et s'endort un dieu couleur de miel. Il dort content, le jour, que chaque jour offrons, sur la table d'amour, étale sur nos fronts. Incorruptible sœur, mi-brûlante, mi-fraîche, nous prîmes pour danseurs, brise et feuilles sèches. Et les siècles par 10, et les peuples passés, c'est un profond jadis, jadis jamais assez. Sous nos mêmes amours, plus lourdes que le monde, nous traversons les jours comme une pierre londe. Nous marchons dans le temps, et nos corps éclatants ont des pas ineffables qui marquent dans les fables. L'abeille, qu'elle est si fine et si mortelle, que soit ta pointe, blonde abeille, je n'ai, sur ma tendre corbeille, jeté qu'un songe de dentelle. Pique du sein la gourde belle, sur qui l'amour meurt au sommeil, qu'un peu de moi-même vermeil vienne à la chair ronde et rebelle. J'ai grand besoin d'un prompt tourment, et ma levée fait bien terminer, vaut mieux qu'un supplice dormant. Soit donc mon sens illuminé par cette infime alerte d'or, sans qu'il l'amour meure ou s'endort. Poésie. Par la surprise saisie, une bouche qui buvait au sein de la poésie en sépare son duvet. Oh ma mère intelligence, de qui la douceur coulait, quelle est cette négligence qui laisse tarir son lait? À peine sur ta poitrine, accablée de blancs liens, me berçait l'onde marine de ton cœur chargé de bien. À peine dans ton ciel sombre, abattu sur ta beauté, je sentais, à boire l'ombre, m'envahir une clarté. Dieu perdu dans son essence, et délicieusement, docile à la connaissance du suprême apaisement. Je touchais à la nuit pure, je ne savais plus mourir, car un fleuve sans coupure me semblait me parcourir. Si, par quelle crainte vaine, par quelle ombre de dépit, cette merveilleuse veine à mes lèvres se rompit. Oh rigueur, tu mets un signe que mon âme je déplie. Silence au vol de cygne, entre nous ne règne plus. Immortel, ta paupière me refuse mes trésors, et la chair s'est faite pierre qui
fut tendre sous mon corps. Tes cieux même tu me sèvres. Par quel injuste retour? Que serais-tu sans mes lèvres? Que serais-je sans amour? Mais la source suspendue, les réponses en dureté. Si fort vous m'avez mordu, que mon cœur s'est arrêté. Les pas, tes pas, enfant de mon silence, saintement, lentement placés vers le lit de ma vigilance, procèdent muets et glacés. Personne pure, ombre divine, qu'ils sont doux, tes pas retenus. Dieu, tous les dons que je devine viennent à moi sur ces pieds nus. Si, de tes lèvres avancées, tu prépares pour l'apaiser à l'habitant de mes pensées, la nourriture d'un baiser. Ne hâte pas cet acte tendre, douceur d'être et de n'être pas, car j'ai vécu de vous attendre, et mon cœur n'était que vos pas. La ceinture, quand le ciel couleur d'une joue laisse enfin les yeux le chérir, et qu'au point doré de périr, dans les roses le temps se joue. Devant le muet de plaisir qu'enchaîne une telle peinture, dans une ombre à libre ceinture que le temps est près de saisir. Cette ceinture vagabonde fait dans le souffle aérien frémir le suprême lien de mon silence avec ce monde. Absent, présent, je suis bien seul et sombre au suave linceul. La dormeuse. Quel secret dans mon cœur brûle, ma jeune amie. Âme par le doux masque aspirant une fleur, de quels vins aliments sa native chaleur fait ce rayonnement d'une femme endormie. Souffle, songe, silence, invincible accalmie, tu triomphes, ô peuple puissant qu'un pleur, quand de ce plein sommeil l'onde grave et l'ampleur conspire sur le sein d'une telle ennemie. Dormeuse, amas d'or et d'ombre et d'abandon, ton repos redoutable est chargé de tels dons, aux biches avec langueur longue auprès d'une grappe, que malgré l'âme absente, occupée aux enfers, ta forme au ventre pur qu'un bras fluide drape, veille, ta forme veille, et mes yeux sont ouverts. Fragment du narcisse, que tu brilles enfin, terme pur de ma course. Ce soir, comme d'un cerf,
la fuite vers la source, ne cesse qu'il ne tombe au milieu des roseaux. Ma soif me vient abattre au bord même des eaux. Mais, pour désaltérer cet amour curieuse, je ne troublerai pas l'onde mystérieuse. Nymphe, si vous m'aimez, il faut toujours dormir. La moindre âme dans l'air vous fait toute frémir. Même dans sa faiblesse, aux ombres échappées, si la feuille perdue effleure la nappée, elle suffit à rompre un univers dormant. Votre sommeil importe mon enchantement. Il craint jusqu'au frisson d'une plume qui plonge. Gardez-moi longuement ces visages pour songe, qu'une absence divine est seule à concevoir. Sommeil des nymphes, ciel, ne cessez de me voir. Rêvez, rêvez de moi. Sans vous, belle fontaine, ma beauté, ma douleur me seraient incertaines. Je chercherai en vain ce que j'ai de plus cher. Ta tendresse confuse étonnerait ma chair, et mes tristes regards, ignorant de mes charmes, à d'autres que moi-même adresseraient leurs larmes. Vous attendiez, peut-être, un visage sans pleurs, vous calme, vous toujours de feuilles et de fleurs, et de l'incorruptible altitude hantée. Ô nymphe, et de ces lopantes enchantées qui me firent vers vous d'invincibles chemins, souffrez ce beau reflet des désordres humains. Heureux vos corps fondus, eaux planes et profondes, je suis seul. Si les dieux, les échos et les ondes, et si tant de soupirs permettent qu'on le soit, seul, mais encore celui qui s'approche de soi, quand il s'approche au bord qui bénit ce feuillage. Des cimes, l'air déjà cesse le pur pillage. La voix des sources change et me parle du soir. Un grand calme m'écoute, où j'écoute l'espoir. J'entends l'herbe des nuits croître dans l'ombre sainte, et la lune perfide élève son miroir, jusque dans les secrets de la fontaine éteinte. Jusque dans les secrets que je crains de savoir, jusque dans le repli de l'amour de soi-même, rien ne peut échapper au silence du soir. La nuit vient sur ma chair lui souffler que je l'aime. Sa voix fraîche à mes vœux tremble de consentir. À peine, dans la brise, elle semble mentir. Dans le frémissement de son temple tacite, conspire au spacieux silence d'un tel site. Ô douceur de survivre à la force du jour, quand elle se retire enfin rose d'amour, encore un peu brûlante, hélas, mais comblée, et de tant de trésors tendrement accablés, par de tels souvenirs qu'ils empourprent sa mort, et qui la font heureuse agenouillée dans l'or, puis se tendre, se fondre, et perdre sa vendange, et s'éteindre en un songe en qui le soir se change. Quelle perte en soi-même offre un si calme lieu. L'âme, jusqu'à périr, s'y penche pour un dieu, qu'elle demande à l'onde. Onde déserte et digne, sur son lustre, tuer s'effacement d'un signe. À cette onde jamais ne burent les troupeaux. D'autres, ici perdus, trouveraient le repos. Et dans la sombre terre, un clair tombeau qui s'ouvre. Mais ce n'est pas le calme, hélas, que j'y découvre. Quand l'opaque délice soudore cette clarté, c'est de mon corps l'horreur du feuillage écarté. Alors, vainqueur de l'ombre, ô mon corps épaisseur panique, tu regrettes bientôt l'heure éternelle nuit. Pour l'inquiet Narcisse, il n'est ici qu'ennui.
tout m'appelle et m'enchaîne à la chair lumineuse, comme oppose des eaux la paix vertigineuse. Que je déplore ton éclat fatal et pur, si mollement de moi, fontaine environnée, où puisèrent mes yeux dans un mortel azur, les yeux mêmes et noirs de leur âme étonnée. Profondeur, profondeur, songe qui me voyait, comme il verra une autre vie. Dites, suis-je pas celui que vous croyez? Votre corps vous fait-il envie? Cessez, sombres esprits, cet ouvrage anxieux qui se fait dans l'âme qui veille. Ne cherchez pas en vous, n'allez surprendre aux cieux le malheur d'être une merveille. Trouvez dans la fontaine un corps délicieux. Prenant vos regards cette parfaite proie, du monstre de s'aimer faites-vous un captif. Dans les errants filets de vos longs cils de soie, son gracieux éclat vous retiennent pensif. Mais ne vous flattez pas de le changer d'empire. Ce cristal est son vrai séjour. Les efforts même de l'amour ne le seraient de long d'extraire qu'il n'expire. Pire, pire, quelqu'un redit, pire, ô ma cœur, et qu'au lointain est prompte à rendre son oracle, de son rire enchanté, l'oracle brise mon cœur, et le silence, par miracle, cesse, parle, renaît sur la face des eaux. Pire, pire destin, vous le dites, roseau, qui reprête des vents ma plainte vagabonde. Entre, qui me rendez mon âme plus profonde, pour renfler de votre ombre une voix qui se meurt. Vous me le murmurez, ramure, ô rumeur déchirante, et de ces lots souffles sans figure. Votre or léger s'agite, et y joue avec l'augure. Tout se mêle de moi, brute divinité. Mes secrets dans les airs sonnent et bruités. Le roc rit, l'arbre pleure, et par sa voix charmante, je n'ai plus qu'aux cieux que je ne me lamente d'appartenir sans force d'éternels attraits. Hélas, dans les bras qui naissent des forêts, une tendre lueur d'heures ambiguës existe. Là, le reste du jour, sa forme est fiancée, nue, sur la place pâle où m'attire l'eau triste, délicieux démon désirable et glacé. Te voici, mon doux corps de lune et de rosée, aux formes obéissantes de mes vœux opposés, qu'ils sont beaux, de mes bras les dons vastes et vains. Mes lentes mains, dans leur adorable solace, d'appeler ce captif que les feuilles enlacent. Mon cœur jette aux échos l'éclat des noms divins. Mais que ta bouche est belle en ce muet blasphème. Oh semblable, pourtant plus parfait que moi-même, éphémère immortel, si clair devant mes yeux, pâle membre de perles, ses cheveux soyeux. Faut-il qu'à peine aimé, l'ombre les obscurcisse, et que la nuit déjà nous divise, ô narcisse, et glisse entre nous deux le fer qui coupe un fruit. Qu'as-tu? Ma plainte même est funeste. Le bruit du souffle que j'enseigne à tes lèvres, mon double, sur la limpide l'âme a fait courir un trouble. Tu trembles. Ces mots que j'expire à genoux ne sont pourtant qu'une âme hésitante entre nous, entre ce front si pur et ma lourde mémoire. Je suis si près de toi que je pourrais te boire au visage. Ma soif est un esclave nu. Jusqu'à ce temps charmant, je m'étais inconnu, et je ne savais pas me chérir et me joindre. Mais te voir, cher esclave, obéir à la moindre des ombres dans mon cœur se fuyant à regret. Voir sur mon front l'orage et les feux d'un secret. Voir, ô merveille, voir ma bouche nuancée, trahir,
peindre sur l'onde une fleur de pensée. Et quel événement étincelé dans la vie. J'y trouve un tel trésor d'impuissance et d'orgueil que nul vierge enfant échappé aux satires, nul, aux fuites habiles, aux chutes sans émoi, nul des nymphes, nul ami, ne m'attire, comme tu fais sur l'onde, inépuisable moi. Fontaine, ma fontaine, eau froidement présente, douce aux purs animaux, aux humains complaisante, qui de même tentés suivent au fond la mort, tout est songe pour toi, sœur tranquille du sort. À peine en souvenir change-t-il un présage, que pareil sans cesse son fuyant visage, sitôt de ton sommeil les cieux te sont ravis. Ainsi purs soient des êtres que tu vis, ondes, sur qui les ans passent comme les nues, que de choses pourtant doivent être connues. Astres, roses, saisons, les corps et leurs amours. Claire, mais si profonde, une nymphe toujours effleurée et vivant de tout ce qui l'approche. Nourrie quelque sagesse à l'abri de sa roche, à l'ombre de ce jour qu'elle peint sous les bois. Elle sait à jamais les choses d'une fois. Aux présences pensives, au calme qui recueille tout un sombre trésor de fables et de feuilles. L'oiseau mort, les fruits mûrs, lentement descendus, et les rares lueurs d'éclairs à nos perdus. Tu consommes en toi leur perte solennelle, mais sur la pureté de ta face éternelle, l'amour passe et périt. Quand le feuillage est pâle, tremble, commence à fuir, pleure de toutes parts, tu vois du sombre amour s'y mêler la tourmente. L'amant brûlant et dur ceindre la blanche amante, vaincre l'âme. Tu sais selon quelle douceur sa main puissante passe à travers l'épaisseur des tresses que répand la nuque précieuse, s'y repose et se sent forte et mystérieuse. Elle parle à l'épaule et règne sur la chair. Alors les yeux fermés à l'éternel éther ne voient plus que le sang qui dore leurs paupières. Sa pourpre redoutable obscurcit les lumières d'un couple aux pieds confus qui se mêle et se ment. Ils gémissent. La terre appelle doucement ces grands corps chancelants qui luttent bouche à bouche et qui, du vierge sable osant battre la couche, composeront d'amoureux monstres qui se meurent. Leurs souffles ne font plus qu'une heureuse rumeur. L'âme croit respirer l'âme toute prochaine. Mais tu sais mieux que moi, vénérable fontaine, quel fruit forme toujours ces moments enchantés. Car, à peine les cœurs calmes et contentés d'une ardente alliance expirée en délices, les amants détachés tumirent les malices. Tu vois poindre des jours de mensonges tissus et naître mille mots trop tendrement conçus. Bientôt, mon onde sage et fidèle est la même. Le temps mène si faux qui crurent que l'on aime redire à tes roseaux de plus profonds soupirs. Vers toi, leurs tristes pas suivent leurs souvenirs. Sur tes bords, accablés d'ombre et de faiblesse, tout ébloui d'un ciel dont la beauté les blesse, tant ils gardent l'éclat de leurs jours les plus beaux. Ils vont des biens perdus trouver tous les tombeaux. Cette place dans l'ombre était tranquille et nôtre. L'autre aimait ce si près, se dit le cœur de l'autre. Et d'ici, nous goûtions le souffle de la mer. Hélas, la rose même est amère dans l'air.
moins amers les parfums des suprêmes fumées, qu'abandonnent au vent les feuilles consumées. Il respire ce vent, marche sans le savoir, foule aux pieds le temps d'un jour de désespoir. Oh, marche lente, prompte, pareille aux pensées qui parlent tour à tour aux têtes insensées. La caresse et le meurtre hésitent dans leurs mains, leur cœur, qui croit se rompre au détour des chemins, lutte et retient à soi son espérance éteinte. Mais leurs esprits perdus courent ce labyrinthe, où s'égare celui qui maudit le soleil. Leur folle solitude, à l'égal du sommeil, peuple et trompe l'absence, et leur secrète oreille partout place une voix qui n'a point de pareil. Rien ne peut dissiper leurs songes absolus. Le soleil ne peut rien contre ce qui n'est plus. Mais ils traînent dans leurs yeux secs et funèbres. Ils se sentent des pleurs défendre leurs ténèbres, plus chères à jamais que tous les feux du jour. Et dans ce corps caché tout marqué de l'amour, que porte amèrement l'âme qui fut heureuse, brûle un secret baiser qui la rend furieuse. Mais moi, Narcisse aimé, je ne suis curieux que de ma seule essence. Tout autre n'a pour moi qu'un cœur mystérieux, tout autre n'est qu'absence. Ô mon bien souverain, cher corps, je n'ai que toi, le plus beau des mortels ne peut chérir que soi. Douce et dorée, es-tu l'inidole plus sainte de toute une forêt qui se consume, sainte, et sise dans l'azur vivant par tant d'oiseaux? Est-il donc plus divin de la faveur des eaux, et d'un jour qui se meurt plus adorable usage que de rendre à mes yeux l'honneur de mon visage? N'est-ce donc entre nous que la lumière unie, de grâce et de silence un échange infini? Je vous salue, enfant de mon âme et de l'onde, cher trésor d'un miroir qui partage le monde. Ma tendresse y vient boire et s'enivre de voir, et désire sur moi-même essayer son pouvoir. Oh, qu'à tous mes souhaits, que vous êtes semblables, mais la fragilité vous fait inviolable. Vous n'êtes que lumière, adorable moitié d'un amour trop pareil à la faible amitié. Hélas, un nymphe même a séparé nos charmes. Puis-je espérer de toi que de vaines alarmes? Quels sont d'où les périls que nous pourrions choisir? Se surprendre soi-même et soi-même saisir, nos mains s'entremêler, nos mots s'entre-détruire, nos silences longtemps de leurs songes s'instruire, la même nuit en pleurs confondre nos yeux clos, et nos bras refermés sur les mêmes sanglots, étreindre un même cœur, d'amour prêt à se fondre. Quitte enfin le silence, ose enfin me répondre. Belle et cruelle Narcisse, inaccessible enfant, tout orné de mes biens que la nef défend. Ce corps si pué, sait-il qu'il me puisse séduire? De quelle profondeur songes-tu de m'instruire, habitant de l'abîme, hôte si précieux, d'un ciel sombre et si bas précipité des cieux? Oh, le frais ornement de ma triste tendance, qu'un sourire si proche et plein de confidence, et qui prête à ma lèvre une ombre de danger, jusqu'à me faire craindre un désir étranger. Quel souffle vient à l'onde offrir ta froide rose? J'aime, j'aime. Qui donc peut aimer autre chose que soi-même? Toi seul, ô mon corps, mon cher corps, je t'aime, unique objet qui m'a défendu mort.
Ormond, toi sur ma lèvre et moi dans mon silence, une prière au Dieu qui ému de tant d'amour. Sur sa pente de pourpre, ils arrêtent le jour. Faites, maître heureux, père des justes fraudes, dites qu'une lueur de rose ou d'émeraude, que des songes du soir votre sceptre repris, pur et toute pareille au plus pur de l'esprit, attendent au sein des cieux que tu vives et veuilles, près de moi, mon amour, choisir un lit de feuilles, sortir tremblant du flanc de la nymphe au cœur froid, et sans quitter mes yeux, sans cesser d'être moi, tendre ta forme fraîche et cette claire écorce. Ah, te saisir enfin, prendre ce calme torse, plus pur que d'une femme et non formée de fruits, mais d'une pierre simple est le temple où je suis, où je vis, car je vis sur tes lèvres avares. Oh mon corps, mon cher corps, temple qui me sépare de ma divinité, je voudrais apaiser votre bouche. Et bientôt, je briserai, baiser, ce peu qui nous défend de l'extrême existence, cette tremblante, frêle et pieuse distance entre moi-même et l'onde et mon âme et les dieux. Adieu. Tends-tu frémir mille flottants adieux? Bientôt va frissonner le désordre des ombres. L'arbre aveugle vers l'arbre étend ses membres sombres et cherche affreusement l'arbre qui disparaît. Mon âme ainsi se perd dans sa propre forêt, où la puissance échappe à ses formes suprêmes. L'âme aux yeux noirs, toujours aux ténèbres même, elle se fait immense et ne rencontre rien. Entre la mort et soi, quel regard est le sien? Dieu, de l'auguste jour, le pâle et tendre reste, va des jours consumés joindre le sort funeste. Il s'abîme aux enfers du profond souvenir. Hélas, corps misérable, il est temps de s'unir. Penche-toi, baisse-toi, tremble de tout ton être, l'insaisissable amour que tu me vins promettre passe, et dans un frisson brise Narcisse et fuit. La pitié, exhalant la flamme de naseaux durcis par l'encens, haletante, ivre, hurle. L'âme, affreuse, et les flancs mugissants. Pâle, profondément mordu, et la prunelle suspendue, au point le plus haut de l'horreur, le regard qui manque à son masque, s'arrache vivant la vasque, à la fumée, à la fureur. Sur le mur, son ombre démente, où domine un démon majeur, parmi l'odorante tourmente, prodigue un fantôme nageur. C'est qu'il la transe colossale, rompant les aplombs de la salle. Si la folle tarde à hennir, mime de noirs enthousiasmes, hâte les dieux, presse les spasmes, de s'achever dans l'avenir. Cette martyre en sueur froide, ses doigts sur mes doigts se crispant, vocifère entre les ruades d'un trépied qu'étrangle un serpent. Ah, maudite, quel mot je souffre, toute ma nature est un gouffre. Hélas, entrouvert aux esprits, j'ai perdu mon propre mystère. L'intelligence adultère exerce un corps qu'elle a compris. Donc cruel, maître immonde, cesse, vite, vite, ô divin ferment, de feindre une vaine grossesse
dans ce pur ventre sans amant. Fais finir cette horrible scène. Vois de tout mon corps l'arc obscène, tendre à se rompre pour darder, comme son trait le plus infâme, implacablement au ciel l'âme, que mon sein ne peut plus garder. Qui me parle, à ma place même? Quel écho me répond? Tu mens? Qui m'illumine? Qui blasphème? Et qui, de ces mots écumants, dont les éclats hachent ma langue, la fait brandir une harangue, brisant la bave et les cheveux, que mâche et trame le désordre d'une bouche qui veut se mordre et se reprendre ses aveux. Dieu, je ne me connais de crime que d'avoir à peine vécu. Mais si tu me prends pour victime, et sur l'autel d'un corps vaincu, si tu courbes un monstre, tue ce monstre, et la bête abattue, le col tranché, le chef produit, par l'écran qui tire les tempes, que cette plus pâle des lampes saisisse de marbre la nuit. Alors, par cette vagabonde, morte, errante, et l'une à jamais, soit l'eau des mers surprise, et l'onde astreinte d'éternel sommet. Que soient les humains faits statues, les cœurs figés, les âmes tues, et par les glaces de mon œil, puisse un peuple de leurs paroles durcir en un peuple d'idoles, muet de sottises et d'orgueil. Quoi? Devenir la vipère, dont tout le ressort de frisson surprend la chair que désespère sa multitude de tronçons. Reprendre une lutte insensée, tourne donc plutôt la pensée vers la joie enfuie, et reviens aux mémoires, à cette magie qui ne tirait son énergie d'autres arcanes que des tiens. Mon cher corps, forme préférée, fraîcheur par qui ne fut jamais Aphrodite désaltérée, intacte nuit, tendre sommeil, et vos partages indicibles d'une argile en île sensible, douce matière de mon sort, quelle alliance nous vécûmes avant que le don des écumes ait fait de toi ce corps de mort. Toi, mon épaule, où l'or se joue d'une fontaine de noirceur, jamais de te joindre ma joue, fondue à sa même douceur. Oh, soulevé à mes narines, les mains pleines de seins vivants, entre mes bras aux belles anses, mon abîme à bullets immenses, profondeur qu'apportent les vents. Hélas, ô rose, toute lyre contient la modulation. Un soir, mon triste délire parut la constellation. Le temple se change dans l'antre, et l'ouragan des songes entre au même ciel qui fut si beau. Il faut gémir, il faut atteindre je ne sais quelle extase, et ceindre ma chevelure d'un lambeau. Ils m'ont connu au bleu stigmate, apparu sur ma pauvre peau, et ils m'assoupirent d'aromates, les nuits doux comme un troupeau. Ils ont, pour vivante amulette, touché ma gorge qui allait, sous les ornements vipérins. Étourdi, ivre d'empyreume, ils m'ont, au murmure des noms, rendu des honneurs souterrains. Qu'ai-je donc fait qui me condamne, pur, à ces rides odieux? Une sombre carcasse d'âne, bien servie de ruche aux dieux, mais une vierge consacrée, une conque neuve et nacrée, ne doit à la divinité que sacrifice et que silence, et cette intime violence que se fait la virginité. Pourquoi, puissance créatrice, auteur du mystère animal, dans cette vierge pour matrice, semer les merveilles du mal? Sont-ce les dons que tu m'accordes? Crois-tu, quand se brisent les cordes, que le son jaillisse plus beau? Ton plectre a frappé sur mon torse, mais tu ne lui laisses la force
que de sonner comme un tombeau. Sois clémente, sois sans oracle, et de tes merveilleuses mains, change en caresses les miracles, retiens les présents surhumains. C'est en vain que tu communiques à nos faibles tiges, d'unique commotion de ta splendeur. L'eau tranquille est plus transparente que toute tempête parente d'une confuse profondeur. Va, la lumière la divine n'est pas l'épouvantable éclair qui nous devance et nous devine comme un songe cruel éclair. Il éclate, il va nous instruire. Non, la solitude vient luire dans la plaie immense désert où nulle part l'architecture, mais la déchirante rupture nous imprime de pur désert. N'allez donc, mains universelles, tirer de mon front orageux quelques suprêmes étincelles. Les hasards font les mêmes jeux. Le passé, l'avenir sont frères, et par leur visage contraire, une seule tête pâlie, de ne voir ou qu'elle regarde, qu'une même absence à garde, d'île plus belle que l'oubli. Noir témoin de tant de lumière, ne cherchez plus. Pleurez, mes yeux, vos pleurs dans les sources premières sont trop profondes dans les cieux. Que mes plus amères demandent, mais la prunelle la plus grande de ténèbres se doit nourrir. Tenant notre race atterrée, à distance désespérée, nous laisse le temps de mourir. Entends, mon âme, entends ces fleuves. Quelles cavernes sont ici? Est-ce mon sang? Sont-ce les neuves rumeurs des ondes sans merci? Mes secrets sonnent leurs aurores. Triste errant, tempes sonores, que dites-vous de l'avenir? Frappez, frappez dans une roche, abattez l'heure la plus proche. Mes deux natures vont s'unir. Oh, formidablement gravi, et sur d'effrayants échelons, je sens dans l'arbre de ma vie la mort monter de mes talons. Le long de ma ligne frileuse, les doigts mouillés de la fileuse trace une atroce volonté, et par sanglots grimpe la crise, jusque dans ma nuque où se brise une cime de volupté. Ah, brise les portes vivantes, fait craquer les vincellements, épais troupeau des épouvantes, hérissé d'étincellements. Surgit des étables funèbres, où te nourrissaient mes ténèbres, de leur fabuleuse foison. Bondit de rêves trop repus, au hors d'épineux et crépus, et vient fumer dans l'or, toison. Telle, toujours plus tourmentée, déraisonne, râle et rugit, la prophétesse fomentée par les souffles de l'or rougi. Mais enfin le ciel se déclare, l'oreille du pontife hilar s'aventure vers le futur, une attente sainte la penche, car une voix nouvelle et blanche échappe de ce corps impur. Honneur des hommes, saint langage, discours prophétique et paré, belle chaîne en qui s'engage le Dieu dans la chair égarée. Illumination, largesse, voici parler une sagesse, et sonner cette auguste voix qui se connaît quand elle sonne, n'être plus la voix de personne, tant que des ondes et des bois. Le sylphe, ni vu ni connu, je suis le parfum, vivant et défunt, dans le vent venu. Ni vu ni connu, hasard ou génie, à peine venu, la tâche est finie. Ni lu ni compris, aux meilleurs esprits que d'erreurs promises. Ni vu ni connu,
le temps d'un sein nu, entre deux chemises. L'insinuant. Ô courbe, méandre, secret du menteur, est-il art plus tendre que cette lenteur? Je sais où je vais, je t'y veux conduire. Mon dessein mauvais n'est pas de te nuire. Quoique souriante, en pleine fierté, tant de liberté te désoriente. Ô courbe, méandre, secret du menteur, je veux faire attendre le mot le plus tendre. La fausse morte, humblement, tendrement, sur le tombeau charmant, sur l'insensible monument, que d'ombre, d'abandon et d'amour prodigué, forme ta grâce fatiguée. Je meurs sur toi, je tombe et je m'abats, mais à peine abattu sur le sépulcre bas, dont la close étendue aux cendres me convie, cette morte apparente, en qui revient la vie, frémit, rouvre les yeux, m'illumine et me mord, et m'arrache toujours une nouvelle mort, plus précieuse que la vie. Ébauche d'un serpent. Parmi l'arbre, la brise berce la vipère que je vêtis. Un sourire que la dent perce et qu'elle éclaire d'appétit. Sur le jardin cerise qui rôde, et mon triangle d'émeraude tire sa langue à double fil. Bête que je suis, mais bête aiguë, de qui le venin quoique vil laisse loin la sage ciguë. Suave est ce temps de plaisance. Tremblez, mortel, je suis bien fort, qu'à jamais à ma suffisance, je baille à briser le ressort. La splendeur de l'azur aiguise, cette guivre qui me déguise, d'animal simplicité. Venez à moi, race étourdie, je suis debout et dégourdi, pareil à la nécessité. Soleil, soleil, faute éclatante, toi qui masques la mort, soleil, sous l'azur et l'or d'une tente, où les fleurs tiennent leur conseil, pars d'impénétrables délices, toi, le plus fier de mes complices, et de mes pièges le plus haut, tu gardes le cœur de connaître que l'univers n'est qu'un défaut, dans la pureté du non-être. Grand soleil, qui sonne l'éveil à l'être, et de feu l'accompagne, toi qui l'enfermes d'un sommeil, trompeusement peint de campagne, fauteur des fantômes joyeux, qui rendent sujette des yeux, la présence obscure de l'âme, toujours le mensonge m'a plu, que tu répands sur l'absolu, au roi des ombres fait de flammes. Verse-moi ta brute chaleur, où vient ma paresse glacée, rêve assez de quelques malheurs, selon ma nature enlacée. Celui charmant qui vit la chair, choir et se joindre m'est très cher. Ma fureur, ici, se fait mûre, je la conseille et la recueille,
Je m'écoute, et dans mes circuits, ma méditation murmure. Ô vanité, cause première, celui qui règne dans les cieux, d'une joie qui fut la lumière, ouvrit l'univers spacieux. Comme las de son pur spectacle, Dieu lui-même a rompu l'obstacle de sa parfaite éternité. Il se fit celui qui dissipe en conséquence son principe, en étoile son unité. Cieux, son erreur, temps, sa ruine, et l'abîme animal, béant. Quelle chute dans l'origine, étincelle au lieu de néant. Mais le premier mot de son verbe, moi, désastre le plus superbe, qui parlait le fou créateur, je suis, je serai, j'illumine la diminution divine de tous les feux du séducteur. Objet radieux de ma haine, vous que j'aimais éperdument, vous qui dûtes de la géhenne donner l'empire à cet amant. Regardez-vous dans ma ténèbre, devant votre image funèbre, orgueil de mon sombre miroir, si profond fut votre malaise, que votre souffle sur la glaise fut un soupir de désespoir. En vain, vous avez, dans la fange, pétri de faciles enfants, qui, de vos actes triomphants, tout le jour vous fissent louange. Sitôt pétris, sitôt soufflés, maître serpent les a sifflés, les beaux enfants que vous créâtes. Oh là, dit-il, nouveau venus, vous êtes des hommes tout nus, aux bêtes blanches et béates. À leur ressemblance exécrée, vous fûtes fait, et je vouais, comme j'ai le nom qui crée tant de prodiges imparfaits. Je suis celui qui modifie, je retouche au cœur qui s'y fie d'un doigt sûr et mystérieux. Nous changerons ces molles œuvres, ces évasives couleuvres, en des reptiles furieux. Mon innombrable intelligence touche dans l'âme des humains un instrument de ma vengeance qui fut assemblé de tes mains. Et ta paternité voilée, quoique dans sa chambre étoilée, elle n'accueille que l'encens. Toutefois l'excès de mes charmes pourra de lointaines alarmes troubler ses desseins tout-puissants. Je vais, je viens, je glisse, plonge, je disparais dans un cœur si pur. Fut-il jamais de sein si dur qu'on y puisse loger un songe? Qui que tu sois, ne suis-je point cette complaisance qui pointe dans ton âme lorsqu'elle s'aime? Je suis au fond de sa faveur, cette inimitable saveur que tu ne trouves qu'à toi-même. Ève, jadis, je la surpris parmi ses premières pensées, la lèvre entr'ouverte aux esprits qui naissaient des roses bercées. Cette parfaite m'apparut, son flanc vaste et d'or parcouru, ne craignant le soleil ni l'homme. Tout offert au regard de l'air, l'âme encore stupide, et comme interdite au seuil de la chair. Ô masse de béatitude, tu es si belle, juste prix de la toute sollicitude, tes bons et tes meilleurs esprits. Pour qu'à tes lèvres ils soient pris, il leur suffit que tu soupires. Les plus purs s'y penchent les pires, les plus durs sont les plus meurtris. Jusqu'à moi, tu m'attendris, de qui relèvent les vampires. Ouais, de mon poste de feuillage, reptile aux extases d'oiseaux, cependant que mon babillage tissait de ruse le réseau, je te buvais, aux belles sourdes. Calme, clair, de charme lourde, je dormirais furtivement, l'œil dans l'or ardent de ta laine, ta nuque énigmatique et pleine des secrets de ton mouvement. J'étais présent comme une odeur, comme l'arôme d'une idée, dont ne puisse être élucidée l'insidieuse profondeur. Et je t'inquiétais, candeur,
ton char mollement décidé, sans que je t'eusse intimidé, à chanceler dans la splendeur. Bientôt, je t'aurai, je parie, déjà ta nuance varie. La superbe simplicité demande d'immenses égards. Sa transparence de regard, sottise, orgueil, félicité, garde bien la belle cité. Sachons lui créer des hasards, et par ce plus rare des arts, soit le cœur pur sollicité. C'est là mon fort, c'est là mon fin, à moi les moyens de ma fin. Ah, d'une éblouissante bave, filons les systèmes légers, où l'oisive et lève suave s'engagent en de vagues dangers. Que sous une charge de soie tremble la peau de cette proie, accoutumée au sol azur. Ne gaze point de subtil, ni de fil invisible et sûr, plus qu'une trame de mon style. D'or, langue, d'or l'huilet, plus doux des dits que tu connaisses. Allusion, fable, finesse, mille silences ciselés, use de tout ce qui lui nuise, rien qui ne flatte et ne l'induise à se perdre dans mes dessins, de ces lacées pentes qui rendent, aux profondeurs des bleus bassins, les ruisseaux qui des cieux descendent. Oh, quelle prose non pareille, que d'esprit n'ai-je pas jeté dans le dédale duveté de cette merveilleuse oreille. Là, pensais-je, rien de perdu, tout profite au cœur suspendu. Sur triomphe, si ma parole, de l'âme obsédant le trésor, comme une abeille une corolle, ne quitte plus l'oreille d'or. Rien, plus soufflage, n'est moins sûr que la parole divine, Ève. Une science vive grève l'énormité de ce fruit mûr. N'écoute l'être vieil et pur, qui maudit la morsure brève, que si ta bouche fait un rêve, cette soif qui songe à la sève, ce délice à demi futur, c'est l'éternité fondante. Ève. Elle buvait mes petits mots qui bâtissaient une œuvre étrange. Son œil, parfois, perdait un ange pour revenir à mes rameaux. Le plus rusé des animaux, qui te raille d'être si dur, ou perfide et grosse de mots, n'a qu'une voix dans la verdure. Main sérieuse lève était, qui sous la branche l'écoutait. Ah, disais-je, tous ces jours, de toute extase prohibée, sens-tu la sinueuse amour que j'ai du Père dérobé? Je l'ai, cette essence du ciel, à des fins plus douces que miel, délicatement ordonnée. Prends de ce fruit, dresse ton bras, pour cueillir ce que tu voudras. Ta belle main te fut donnée. Quel silence battu d'un cil, mais quel souffle sous le sein sombre que mordait l'arbre de son ombre. L'autre brillait comme un pistil. Siffle, siffle, me chantait-il, et je sentais frémir le nombre tout le long de mon foie subtil, de ces replis dont je m'encombre. Il roulait depuis le Béril, de ma crête jusqu'au péril. Génie, ô longue impatience, à la fin, les temps sont venus, qu'un pas vers la neuve science va donc jaillir de ses pieds nus. Le marbre respire, l'or se cambre, ses blondes basses d'ombre et d'ambre tremblent au bord du mouvement. Elle chancelle, la grande urne, tout voit fuir le consentement de l'apparente taciturne. Du plaisir que tu te proposes, cède, cher corps, cède aux appâts, que ta soif de métamorphose autour de l'arbre du trépas engendre une chaîne de pause. Viens sans venir, forme des pas, vaguement comme lourde rose. Danse, cher corps, ne pense pas,
si les délices sont cause, suffisante au cours des choses. Oh, follement que je m'offrais cette infertile jouissance, voir le long pur d'un dos si frais, frémir la désobéissance, déjà délivrant son essence de sagesse et d'illusion, tout l'arbre de la connaissance, échevelé de vision, agitait son grand corps qui plonge au soleil et suce le songe. Arbre, grand arbre, ombre des cieux, irrésistible arbre des arbres, qui dans les faiblesses des marbres poursuit des sucs délicieux. Toi qui pousses tel labyrinthe, par qui les ténèbres étreintes s'iront perdre dans le saphir de l'éternelle matinée, douce perte, arôme aux zéphyrs, aux colombes prédestinées. Ô chanteur, ô secret buveur des plus profondes pierreries, berceau du reptile rêveur qui je te lève en rêverie, ton être agité de savoir, qui toujours, comme pour mieux voir, grandit à l'appel de ta cime, toi qui dans l'or très pur promeut tes bras durs, tes rameaux fumeux, d'autre part, creusant vers l'abîme, tu peux repousser l'infini, qui ne fait que de ta croissance, et de la tombe jusqu'au nid, te sentir toute connaissance. Mais ce vieil amateur d'échecs, dans l'or oisif des soleils secs, sur ton branchage vient se tordre, ses yeux font frémir ton trésor, il enchère des fruits de mort, de désespoir et de désordre. Beau serpent, bercé dans le bleu, je siffle avec délicatesse, offrant la gloire de Dieu, le triomphe de ma tristesse. Il me suffit que dans les airs, l'immense espoir de fruits amers affole les fils de la fange. Cette soif qui te fit géant, jusqu'à l'être exalte l'étrange, toute puissance du néant. Les grenades, dures grenades entr'ouvertes, cédant l'excès de vos grains, je crois voir des fronts souverains éclater de leur découverte. Si les soleils, par vous subis, aux grenades entrebâillées, vous ont fait d'orgueil travailler, craquer les cloisons de rubis, que si leur sec de l'écorce, à la demande d'une force, crève en gemmes rouges de jus, cette lumineuse rupture fait rêver une âme que j'eus de sa secrète architecture. Le vin perdu. J'ai quelques jours dans l'océan, mais je ne sais plus sous quel cieux, jeté comme offrande au néant tout un peu de vin précieux. Qui voulut ta perte, aux liqueurs? J'obéis peut-être au devin, peut-être au souci de mon cœur, songeant au sang, versant le vin. Ta transparence accoutumée, après une rose fumée, reprit aussi pure la mer. Perdu ce vin, ivre les ondes, j'ai vu bondir dans l'air amer les figures les plus profondes. Intérieur, une esclave aux longs yeux chargés de molles chaînes
change l'eau de mes fleurs, plonge aux glaces prochaines, où les mystérieux prodiguent ses doigts purs. Elle met une femme au milieu de ces murs, qui, dans ma rêverie errant avec décence, passe entre mes regards sans briser leur absence, comme passe le verre au travers du soleil, et de la raison pure épargne l'appareil. Le cimetière marin. C'est toi tranquille, où marchent des colombes, entre les pins palpites, entre les tombes. Midi le juste y compose de feu, la mer, toujours recommencer, aux récompenses après une pensée, qu'un long regard sur le calme des dieux. Quel pur travail de fins éclairs consume, main diamant d'imperceptible écume, et quelle paix semble se concevoir, quand sur l'abîme un soleil se repose, ouvrage pur d'une éternelle cause, le temps scintille, le songe est sa voix. Stable trésor, temple simple à Minerve, masse de calme, invisible réserve, ô sourcilleuse, œil qui garde en toi tant de sommeil sous un voile de flamme. Oh mon silence, édifice dans l'âme, un comble d'or aux mille tuiles. Toi, temple du temps, qu'un seul soupir résume, ce point pur je monte et m'accoutume, tout entouré de mon regard marin, et comme au Dieu mon offrande suprême, sa scintillation sereine sème sur l'altitude un dédain souverain. Quand le fruit se fond en jouissance, comme en délice il change son absence, dans une bouche où sa forme se meurt, j'aime ici ma future fumée, et le ciel chante à l'âme consumée, le changement dérive en rumeur. Beau ciel, vrai ciel, regarde-moi qui change, après tant d'orgueil, après tant d'étranges oisivetés, mais pleine de pouvoir, je m'abandonne à ce brillant espace. Sur les maisons des morts mon ombre passe, qui m'apprivoise à son frêle mouvoir. L'âme exposée aux torches du solstice te soutient, admirable justice, de la lumière aux armes sans pitié. Je te tends pur à ta place première. Regarde-toi, mais rendre la lumière suppose d'ombre une morne moitié. Oh, pour moi seul, à moi seul, en moi-même, auprès d'un cœur, aux sources du poème, entre le vide et l'événement pur, j'attends l'écho de ma grandeur interne, amère, sombre et sonore citerne, sonnant dans l'âme un creux toujours futur. Sais-tu, fausse captive des feuillages, golfe mangeur de ces maigres grillages, sont mes yeux clos, secrets éblouissants, quel corps me traîne à sa fin paresseuse, quel front l'attire à cette terre osseuse, une étincelle y pense à mes absents. Fermé, sacré, plein d'un feu sans matière, fragment terrestre offert à la lumière, ce lieu me plaît, dominé de flambeaux, composé d'or, de pierres et d'arbres sombres, autant de marbre et tremblant sur tant d'ombre. La mer fidèle y dort sur mes tombeaux. Chienne splendide, écarte l'idolâtre, quand solitaire au sourire de pâtre, je paie longtemps, mouton mystérieux. Le blanc troupeau de mes tranquilles tombes, éloigne-en les prudentes colombes, les songes vains, les anges curieux. Ici venu, l'avenir est paresse, l'insecte net gratte la sécheresse, tout est brûlé, défait, reçu dans l'air,
à je ne sais quelle sévère essence. La vie est vaste, étant ivre d'absence, et l'amertume est douce, et d'esprit clair. Les morts cachés sont bien dans cette terre, qui les réchauffe et sèche leur mystère. Midi là-haut, midi sans mouvement, en soi se penser qu'on vient soi-même. Tête complète et parfait diadème, tu en toi le secret changement. Tu n'as que moi pour contenir tes craintes, mes repentirs, mes doutes, mes contraintes sont le défaut de ton grand diamant. Mais dans leur nuit toute lourde de marbre, un peuple vague aux racines des arbres a pris déjà ton parti lentement. Ils ont fondu dans une absence épaisse, leur gel rouge a bu la blanche espèce, le don de vivre a passé dans les fleurs, où sont des morts les phrases familières, l'art personnel, les âmes singulières, la larve file où se formaient les pleurs. Les cris aiguës des filles chatouillées, les yeux, les dents, les paupières mouillées, ce sein charmant qui joue avec le feu, le sang qui brille aux lèvres qui se rendent, les derniers dons, les doigts qui les défendent, tout va sous terre et rentre dans le jeu. Et vous, grande âme, aspirez-vous un songe qui n'aura plus ses couleurs de mensonge qu'aux yeux de chair l'onde et l'or font ici? Chanterez-vous quand serez vaporeuse? Allez, tout fuit, la présence est poreuse, la sainte impatience meurt aussi. Maigre immortalité noire et dorée, consolatrice affreusement laurée, qui de la mort fait un sein maternel, le beau mensonge et la pieuse ruse, qui ne connaît et qui ne les refuse, ce grand vide et ce rire éternel. Père profond, tête inhabitée, qui sous le poids de tant de pelletés, êtes la terre et confondez nos pas. Le vrai rongeur, le ver irréfutable, n'est point pour vous qui dormez sous la table. Il vit de vie, il ne me quitte pas. Amour, peut-être, ou de moi-même haine, sa danse secrète est de moi si prochaine, que tous les noms lui peuvent convenir. Qu'importe, il voit, il veut, il songe, il touche. Ma chair lui plaît, et jusque sur ma couche, à ce vivant je vis d'appartenir. Zénon, cruel Zénon, Zénon d'Élée, m'as-tu percé de cette flèche ailée, qui vibre, vole, et qui ne vole pas? Le son m'enfante et la flèche me tue. Ah, le soleil, quelle ombre de tortue pour l'âme, Achille immobile à grands pas. Non, non, debout, dans l'air successive, brisez mon corps, cette forme pensive, buvez, mon sein, la naissance du vent, une fraîcheur de la mer exhalée me rend mon âme, ô puissance salée, courons à l'onde en rejaillir vivant. Oui, grande mer de délire doué, peau de panthère et chlamyde trouée, de mille et mille idoles du soleil, hydre absolue, ivre de ta chair bleue, qui te remord l'étincelante queue, dans un tumulte au silence pareil. Le vent se lève, il faut tenter de vivre, l'air immense ouvre et referme mon livre, la vague en poudre ose jaillir des rocs. Envolez-vous, page tout éblouie, rompez, vague, rompez d'eau réjouie, c'est toi tranquille au piqueret des phoques. Ode secrète, chute superbe, fin si douce, oubli des luttes, quel délice, que d'étendre même la mousse, après la danse, le corps lisse. Je
Jamais une telle lueur que ces étincelles d'été sur un front semé de sueur n'avait la victoire fêtée. Mais touché par le crépuscule, ce grand corps qui fit tant de choses, qui dansait, qui rompit Hercule, n'est plus qu'une masse de roses. Dormez sous les pas sidéraux, vainqueur lentement des génies, car l'hydre inhérente au héros s'est déployé à l'infini. Oh, quel taureau, quel chien, quel ours, quels objets de victoire énormes. Quand elle entre autant sans ressources, l'âme impose à l'espace informe. Fin suprême, étincellement, qui, par les monstres et les dieux, proclame universellement les grands actes qui sont aux cieux. Le rameur, penché contre un grand fleuve, infiniment mes rames, m'arrache à regret aux rayons environs. Âme aux pesantes mains, pleines des avirons, il faut que le ciel cède au glas des lentes lames. Le cœur dur, l'œil distrait des beautés que je bats, laissant autour de moi mûrir des cercles d'ondes. Je veux à large corrompre l'illustre monde de feuilles de feu que je chante tout bas. Arbre sur qui je passe, rempli naïve moire, ou de ramages peintes, épais de l'accompli, déchire-les, ma barque, impose-leur un pli, qui court du grand calme abolir la mémoire. Jamais, charmé du jour, jamais vos grâces non, tant souffert d'un rebelle essayant sa défense. Mais, comme les soleils m'ont tiré de l'enfance, je remonte à la source où cesse même un nom. En vain, toute la nymphe énorme et continue empêche de bras purs mes membres harassés. Je romprai lentement mille liens glacés, les barbes d'argent de sa puissance nue. Ce bruit secret des eaux, ce fleuve étrangement, place mes jours dorés sous un bandeau de soie. Rien plus aveuglement n'use l'antique joie qu'un bruit de fuite égale et de nul changement. Sur les ponts annelés, l'eau profonde me porte, voûte pleine de vent, de murmures et de nuit. Il court sur un front qui l'écrase d'ennui, mais dont l'os orgueilleux est plus dur que leur porte. Et on y passe longtemps. L'âme baisse sous eux, ce sensible soleil s'éprompte de paupières, quand, par le mouvement qui me revêt de pierre, je m'enfonce au mépris de tant d'azur oiseux. Palme, de sa grâce redoutable, voilant à peine l'éclat, un ange met sur ma table le pain tendre, le lait plat. Il me fait de la paupière le signe d'une prière qui parle à ma vision. Calme, calme, reste calme, connais le poids d'une palme, portant sa profusion. Pour autant qu'elle se plie à l'abondance des biens, sa figure est accomplie, ses fruits lourds sont ses liens. Admire comme elle vibre, et comme une lente fibre qui divise le moment, départage sans mystère l'attirance de la terre et le poids du firmament. Ce bel arbitre mobile, entre l'ombre et le soleil, simule d'une Sibylle la sagesse et le sommeil. Autour d'une même place,
L'ample palme ne se lasse des appels ni des adieux. Qu'elle est noble, qu'elle est tendre, qu'elle est digne de s'attendre à la seule main des dieux. L'horloger qu'elle murmure sonne au simple doigt de l'air, et d'une soyeuse armure charge l'âme du désert. Une voix impérissable qu'elle rend au vent de sable qui l'arrose de ses grains, à soi-même sert d'oracle et se flatte du miracle que se chantent les chagrins. Cependant qu'elle s'ignore entre le sable et le ciel, chaque jour qui lui est encore lui compose un peu de miel. Sa douceur est mesurée par la divine durée qui ne compte pas les jours, mais bien qu'elle les dissimule dans un suc où s'accumule tout l'arôme des amours. Parfois, si l'on désespère, si l'adorable rigueur, malgré tes larmes, n'opère que sous ombre de langueur, n'accuse pas d'être avare une sage qui prépare tant d'or et d'autorité. Par la sève solennelle, une espérance éternelle monte à la maturité. Ces jours qui te semblent vides et perdus pour l'univers ont des racines avides qui travaillent les déserts. La substance chevelue par les ténèbres élues ne peut s'arrêter jamais jusqu'aux entrailles du monde de poursuivre l'eau profonde que demandent les sommets. Patience, patience, patience dans l'azur, chaque atome de silence est la chance d'un fruit mûr. Viendra l'heureuse surprise, une colombe, la brise, l'ébranlement le plus doux, une femme qui s'appuie, feront tomber cette pluie où l'on se jette à genoux. Qu'un peuple à présent s'écroule, palme, irrésistiblement, dans la poudre qu'il se roule sur les fruits du firmament. Tu n'as pas perdu ces heures, si légère tu demeures, après ces beaux abandons, pareil à celui qui pense, et dont l'âme se dépense, à s'accroître de ses dons.